Kubui kubuino Jisu o swngcharo chini sumsokno suna phaimani. Tei aswk manjakmarok abo chini bagwino. Jisu chini sumsokno rujukha. Aswk satokjakmarok abo chini bagwi se. Bo chini sumsokni bagwi swprakjakna ma nangkha. Chini samung hamyarokni bagwi bo swbaijakna ma nangkha. Chwngno phiyokna bagwi se bo butharjakna ma nangsio. Bini kwsarokni jarwi se chwng hamwi ma bachao. Chwng jotono Kaitorni aroni kwmajak mera hai mang. Chwng jotono sakni muchungtwi mang himwi tonglaijak. Tamo khe Kaitor chini jotoni sumsokno Jisuno rujurwi rwkha. O swngcharno Jisu se swnammani, hai phano swngchar bono yachakliya. Bini sakni bororokni thani phaima se, borok bono yachakliya. Bono poito khlaiwi yachaknairokno khe Kaitor bini bwsa wng rwkha. Jisuno poito khlainairok bini thwini jarwi sumsok nakarjago tei paiphlaiya langmano mano.